Ya mariva iyo gotoka ase ward ya Bugeka ibunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii nigo barende kyo bakogokera yemagega ya barabwoko ba ase gesunte ase geka ange omwaka yomo nabondo nigo baba bakubekerwa transformer kurase abisi yo muchumbo bo Andoni Kibagendi asibabere bakomwakera ngambya muno asoko batoria kurase omuchando yo kurega nabwo nigo oboibi bwabere bo komentkana ase birengo beigoro asibabwa togo semeria buna nigo transformer yo irachie gokonya koleto burabu asenseme yo eyo koirera ebikole byobo ibikoire na magega nigo boigo bamugarire kogendera gwikirania chire cha magendro asenseme yo muri keto tipo nasanya norboti urwaso bwime Maiga y'abamenyi ba mariba gesoni nyaore gochandeka asegeka gwetanikyo mwaka yo muime yo musunte nigo bono abisi yo mujumbe Andoni Kibagendi yabekiro mokia na kubeka transformer enya maiga y'abayibigo korobosalia twarorero omogoko bene ontuntu agoka ku office kera twanyore report kuri Kenya Power because we've been following up with us mujumbe Andoni Kibagendi transformer na ndero yare nyo ikaga ni gwetera sa coordinators baito kurunkaga na baro banyore report n'abantu baito kwa jumurengera bagokire na bekoro kingo kuganya baganyire transformer ye naro no bumana none twakorere follow up asege kege tambe because yakorire metinye tari meke kurwesarika nege tambokero kiagokerwa ase omujumbe Andoni Kibagendi akirwa ngambya mono asogokirania gati yechira chia magenderero mbuya mwana asinge njonkwanya gotoferi kendi yonse kwa promise ni gogwikirana na inde ntogendera ko support chinga kecho nigo baruo koboria kugotingirwa koborendi we transformer ywe nabantu boigokoba maiso chinga kibagendera gutumika omorero ywe kinyoborendi agare transformer nyara ko legas na ande mo koreta abantu bande gabato gora wiring yekere shida ya tukiringe transformer ni bwate itilafu buya bakere Kenya Power rwabanyene bache gushughulika egere na bwate technical expert nonya nabo asekerekyo abanyakenyoro nigo batabisomo gokobo aseba mwakirambye mono omujumbe borogongorwe Andoni Kibagendi igongo tibore no mugambyo ito kibangambi ya mono nande asogo twaganyire transformer igatu asumbukire sana estema eto boleta toko kusone paraga twabike sunde sana tuyane mbuya mono mwisimiwa segasingi yakolire Korengana na barabwe oboibi konyora nigo bwabukire asorogongorwe kurinde bono basemeirie mborigo ichikobao konyo boibi bweichoire bantu bari gweta botuko abaibi bachakire botuko saa moja boganyere njera abantu bagurira ukisimi abantu baibera ikingoko unabona ntubwato mwalimu akaibera ikingoko 60 ando yonde na ibera muisonde ga rogoro ikingoko 25 Asenseme yejisemi nigo bamotogirie asokubwato kajibasali anene gochia asebinyoro omugambi bwanye tesemi ngwata ko ndaji basali ndobwato kwegeranga omugambi abana kwada bare school timi kwa ngwato ati basali ogwakore tege kone 41st time nigo chiachita mashinani kero montanyo orete since independence ntwanya korora chi basali chi ko distributed equitably yani okorete ga siengiya amangana masomo kwete gashingiya maiga yaye nigo bamuboria omujumbe Andoni Kibagendi koba no musimamo oye ogesiasa opposition iri ya ore musimamo uri bwa opposition onoro tutagete cyara inu mwe gasi inoro edogo nokoba no gocheke government eba yontos obwagati bwepara ya nyakoe maranigesieka boigo nigo bamuborire anyare kobekomokia eligo ikerana bunegete kolieira aseboigo batebire ngamba chikubwaterana elianyare gwikirania emirobiryo yaye ya magenderero omujumbe weterase SMO ya enero kuru office na asukume pare ya ga ikorwa kuru nyakoe akabwaterana no mujumbe Jafet kucha SMO ya no gonga nabantu bamintana baragumba nyara ribaga isengende pare bono ngwetekere nebekire mara but with the time mujumbe still they are pushing isengende contractor very identified bidding again actually akolire kanire the contractor akoba identified egare pareye neta kinero budget kuela Yinko reporter Ndizi TV kurweke nyorokia mariba nyahore yogotoke wodi ya Bugeka imeye bunge ya Kitutu Chache South elietaria nendipon asanya